यार सी पूरा कदाइनो अमतंग है को सिम लोशन की लौरूरबा हाइबा अदो नंग जो उन्थों नंगाई ngam he mi mamangida aina horen yumda halakda pora su yabthubu yum yoradi na pawo na naunu pawo khut mayam do kijaye mangun gadring de nang na dum lakar do dubu chimi leye noi gi na pai pungo do na ne tana khong ga ba do adu kijaba ai talle ba piro oba ai sana sa do ni haiba Siri ba chana du ki karam mamung chagi haino nangbo Siri ba haiba do ni bungo mina sinari janari singji som pak pangak tani ai gi di ma cha chi ba khakta ado nang lau bulok thora abra ba beng chat ba ma ta sangdri anu mile ado ti to haira ba ai ta tilu changi ki he ina maro ma sau ba da yadre ai kantin de kwa saram ge minute mangagi manung da tholka da bani hai minute Sanare nang siam ngok sanai go nasano kidasu kingdo ke dorgena se sumaina ni khayo haiba se amta ni o me se talle ba is aina mafam sida nang pore sibu suktok na batan dana bra ba aina pore se ha noi ne amaga natai maga gi wari liyo haiba sunate asuk yam na pang da banu pa sibu nate nang na siam tan dei sibu nang nasa se parya da bam yaw bra ha parya da ba yaw bra ba nang kai nu pa ya da ba dia ai kaim tau dina ai haksang sam phai sidi as taning je chalom ta nanak ta lepi bai sibu sak thibro ha thibra bai se ai se yengo ba namana pokpadagi ai dong phajaba thengnagra ba nang ugra ba saksu phajari ba chung phira su chari ba bup law bai na nanak ta lepi si phauda nungsi hai ba hai mo hai de me tang na sa phai se kama hai do no ba parya da bo Sanare nang yam khat pra ba nang ko nang ngasi aina khangchen chen ladi nang o khongi kap chani is nang o khong kap ni ha nang nai chen doi ba ha nang nai chen doi ba parya da bo nang dine aina chen ga da ba khanga ba parya da bo na mai nu ko nang ngasi ko nang ngai khu ko na kuchao ne ni kuchao ji di mi ga saw ba chamana re mi fajadro kundarak padane sang ka chamana bani Ima ta chaw kaidoroge chak sa thoji chak as ngale sa gi yo ab horen ko na charage natai ma je makok chi ena taw lai re ne Sakre yare nang ju as adu nang chak tu di pun chamin ba ya ban as haksang na ga haksang nungai ta bane mayam chaba gi kolik to aina ge pheng bangam jar ro as nang gi haksang ji na marol ama ado horen mayam chaba to oga ibani gi chak saruk to nang na khara pusalo ba hoi sida puna chamin ra se ba ko hoi nang na hai ba da loi na yara da bani ai lao ni nang bu ting ni lao Chasa noi kai yaudori pawai office ta ni mana mani hoi de sanga ba ma lei hai kone nanau nu pagi Delhi da coaching to ba ba sibu kam do se ba baba kadai de gi sena tok doino tha gi pe mata siga adugum ba wakhal ga khalunu da
ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯆꯣꯞꯍꯟꯖꯔꯣꯏ. 이붕어, 난 와칼 khara phado. IS 하이버시디 마파 마푸나 kairak thaba. 셀기 awatpa leitaba imungi thabangni. 이때마, 마시디 셀기 타박 ngaktasu nati. ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯄꯣꯜꯂꯦ. ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯩ. ꯅꯪꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯒꯦ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ. ꯑꯁ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯗ. ꯄꯥꯕꯅ ꯊꯥꯟꯒꯤ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯦꯠꯆꯔꯣꯏ. ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯆꯧꯕ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯆꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤ. ꯈꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ. 야로이디 야로이 해보니. ꯃꯤ ꯊꯥꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ. ꯑꯁ ꯍꯣꯏꯕ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯌꯥꯅꯣ 40ꯒꯨꯝꯕ 50ꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯇꯨꯡꯒꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯟꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ. ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯈꯣꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯃꯇꯨꯡꯒꯤꯅ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯊꯣꯛꯑꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯥ ꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ? ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯋꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯄꯨꯔꯤꯉꯩꯗꯕ ꯑꯩ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯈꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ. UPSCꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯐꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ. ꯐꯦꯜ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗꯅꯦ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯗꯣꯏꯕ. ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯕ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯀꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣꯕ. ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯆꯧꯕ, ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯨ. ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯨ. ꯋꯥ ꯃꯀꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ. ꯍꯣꯏ, ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯔꯦ. ꯑꯩ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯋꯥ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯆꯧꯕ! ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯎ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ. ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯉꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯉꯥꯡꯉꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄ. ꯆꯧꯕ! 빠바씨, 암따 탑탑이요. ꯃꯃꯥ 세, 빠바 또 오바씨. 빠바. 빠바. ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ. 따서, 아이 암따디 호나두니 yenge바. ꯍꯥꯏ! ꯅꯪ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯪꯉꯒ ꯁꯤꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? 아이부 따속나 나나오부 asuk yamna nungsibidu sa kaygino. 이붕어, 미기 마땡 라우라가 숨 힝니 칼라디 까나라 누시비도이노. 이때이마, manaw mo na mayamba amadagi matingni ba sibo kaya mo yam na kairage. 또! 아tom바! 라오! 이사시디 까리기 와리나. 하! 이빨리리시디! 빠바. 인콜시 탐도가네. 자마히 따만가니. 모두기 하로이다. 까리기 야로드리바. 하! 까리기 야로드리노. 인콜시 아이기네. 아이기 민들라이바. 봐봐. 탐독보드라떼. 마타욱 따라바디. 야도가니. 아, 인콜시. 낭 하이로드나 까리기는 숨방산 얼레이두고. ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ. 까리! 까리 하이바. 아쩌우바.
ꯃꯥꯡꯉꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯏ ꯑꯩ ꯗꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯗꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯂꯛꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯗ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯅ ꯆꯥꯗꯧ ꯐꯥꯎꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯕ 이때이마 인콜기 밍 온버디 알아이브니 미기 맞진 만나오 마밤짜기 머리부 타다나보 호나리바 이때이마시보 아할라만가 빠르더라 나는 가기 누구나 깨이노 나가기도 하 깨이노 나가기도 빠바시도 빠바시도 또 빠바는 야이퍼먹이 미짱짱드나 아이고 나 그거 알아봐 어이 낭이 누비기 미쌍땅버디 알아가 아이기 쌍이 미쌍땅버디 그러기 알아 빠바 또 삐로시 아두 이런데 파이 나세적이 아ኳ이 말이 딴나라바네 염당칼 따져 좁아 따져 마두드 디도 빨리가라 낭가 이게 나오는데 나세적이 로아라바네 따져 에이바 옥다디 강비요 에이 이때이마 따져 옥다디 바타비요 이때이마 이때이마 에이 이때이마 하이브다 뭐 하나 kum마로 이때 따져 옥다 템진비요 이때이마 ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯥꯡꯀꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯒꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ Open challenge put it in there. Love put it in. That thingy is the duck. Open challenge. Hey. Hey. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯉꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯏꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯄꯤꯌꯨꯕ Put it. ꯉꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯋꯥꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ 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 ꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Open challenge tausinge. ꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ Lupa champion. ꯃꯥꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯅꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯛꯑꯒ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯎꯕꯗꯩꯅꯦ ꯄꯤꯔꯣ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯥꯝ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯊꯪꯗ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯆꯣꯝꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯍꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄꯛꯎꯔ
Mama, maram chadrdi ai sen piba sungam ngam moi habani mama. Hey, aini yu ngawalise nabani nani. Sidehan maram chapa credit pitori. Hey, na pige habra piro. Ha? Na pige habra piro. Adu. Mai machi manji nam thiye manamje. Where is Mai ji nung thi ba male. Achi yu ngaw ra kai num to ne ba che. Nung thi le achi du kra che achi. Ki ka ngam ron ma. Pige. Piko. Pige ra ko. Hey. Give. Che. Oh. Good night. Good. Hey. Aina anda halakpudan nuani leram kono ko. Aina lakpudan leram apa? Ngau halal apa? Sendo yang kaya mahapagat chama yang kaya. You understand? Good night. Open challenge. Sina ngasai nga semada phangakpa. Sina yumnam lekai da sek holubada phangakpa. Adaidi sina sibu kauri ni. Is. Thabak yamandana ko ko dong lekhala jala. Oh! As ningsinge. Ngasai ne leisabi amana magi gari do yadre na lamida lepthokraba. Mada yengbiyo na ne ai ninghak yengbiruba. Adaidu si je piram bai wani da tu. Leisabi ba. Masak fazabra. Thoina bo yenglude da. As ado magi khazai gi dimple du diba. Maga tin sa nei he. Magi chimbal du na noklak padane. Magun khulai ma. Magi ngaksam du da sana gi lik amaga thada du di. Kayam pakse. Thoini yengu de harga migi khazai migi chinbal ngaksam yengu dubu adu be hekta ubra ba thoini yengu daga Yengde adu bu yengba ko bro. nang migi kachin ko yam yengi de yengu da ha pare da bo nang migi kachin ko yengi de yengu da ba Nang adu haino haiba. ado yengi da ba nang migi kachin ko ado Yenga mi nang bo. Ado atai yengrasu nangonda di yenga ge ba. Si namai du onsil lo ba. as yening de salom da Aigi nungsibi sanarai. Nang leiringai da aina kanabo mu yengu duino ba. Aigi dine nang khakta ni nang khakta. yare bo sono ma pia ai di nang hek tung na draba noi nu pi ga nang adum phamung dei kang khada na adum ko la lai ga dam ni khangu Nang di kanga da kai dog di ba. ho noi nu pi ga nang yam yeng jening ba nang sam do be me khaining ba Kari wano da nang sidi kira wang lakta. se angang sing na sel khara pire se changam de marup thang na ba Yare da. Nang adum pa su yabdu bu. as yade nang na talak pa sel aina talak pa sel sengau pun gadam ne join account ne si se aduga aina nang onda pisali ba sel myam sina nang nupi atop ga hek koira ba nang kin je chare khang khang rasi kin ja hek lam hen ba de nang Nangidubu last day tulang thokrabadi ngangnaragadi yarudrane. Mai muda
ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯕꯥꯕꯥ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯣꯕ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯨꯔꯣ ꯆꯥ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦꯕ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯏ ꯐꯖꯅꯤꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯕꯦꯔꯦ ꯄꯦꯠꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯆꯥ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯌꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯉꯧꯕꯤꯒꯦꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦꯍꯦ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯄꯤꯔꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ 이태마, 나도 뭐 짬다 비비람게라. 나트라가나 호렌 이때문에 도움을 넣어가 이기다 lau자게. 밥지 기땅 짜봐 야브라 인간게. 시디 이코이나 싸나바니. 아토파기 싸나바 야우데. 아무튼 비비기로다나. 아스, 아이나 레레 이제 시각다니. 이코이 가땅 싸나바 미톱기 야우디. 이태마. 니르가 짜바시당 타독나르디 얌파가다바. 수디수드나 아호바 싸닝바시나. 호이 호렌 아레마 파가 레게다 보이레디 핵비라케고. 아이 야이파마 하이 그리기는 이빠나 자나다 방아니루리 나도 짜바다 이빠 요트야로이네 눅시다바 미나 피자바 나도 짜라가 이빠 푼는 시대 서럽부디 뭔가 이짜나 타모이싱나 피자바 소그리 통무도 짜라가네 빠 이짱이다 뭐 힌키게네 마차 아마 비비기로 총낙나 레이레 아이코이가 뭐이가 까리 동나리게 말이 뿜나 막 로이데 타다나 카라바나 트로 마시메타다 한잔 나까이 호비리 시까리기노 야나드라디 마마 통과바나 가다바나 트로 고비야 뿜마 사포 살라가 마시 짜비게다 마마로 또 아시야 몽레이라메 얘나 카폭다비 사실 랄룸비세 पाखंग अमगी मयुमदबु चकत चकत हेक लादना असिना लेकाइदमु पाउगसे सला सलुरदमनि नंग सिदा केदौ लाइनो हा पाबुंग मसांगम दे हाइबदुदा पाबुंग ना चाना बंगा थिलकपने 이씨 맨마 그냥 저위 그니 상각다 아진이 하오르니 아진이 세마게 그래도 살리 요모 낭기 아진이 베레베레 벨리 아진이 깐끌라위 게노 진디 아진이 암 저위 하오니 게노 진디 하이 야이파파 이빠 나봐 파레 라오 정모세 세모라세 우리 미 라오 정모라 노래 내가 먹기 오래 정모세미 가이브나 시도리 가오니 가이브나 로이리미 아이보 नंग हेंखैदि पुरकनो मीनो फना हाइनरो नंग हाइदुबु कैनो अवाना मतेंग पांगनबसिबु कनाना कै हाइदोइनो अदुगा याइफबा नंग नुपा याम थोकते ऐ नंग सेम हाइनरोइदोरिको ngasiगि सनारे नंग चटखरो नंग नुपा थोकट्रगा मीना ngang मदा तुमिना लेरगा मतेंग पांगबा लाकपा इंगोंदा ताइनैदो कैगिनो नुपा थोओ
ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤꯂꯥ ꯂꯤꯈꯤꯇꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯕꯗꯨꯔ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯈꯤꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕ ꯄꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ 인실ꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ Hey, remember? Now I'm to look gay. Open challenge, hey. Open challenge. Open challenge. Hey. Hey. Tangkai si boleh bro. Milege. Tangkai si milege. 임네 말하시 그나 Milege. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ Nubi ngambal lege si lebe cungai. Lon lege hakine. Tangkai si open challenge. ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ Lege Mama! tangkai si Nang haidu ka na, bro. Lon lege hakine. 마마 나가 학교 따라 Now. 푸질로 Now. 푸질로 하거든 Now. Come on. Come on. Now. 깜이 이놈이 나 이리로 가지 Now. 푸질로 남질로 구데니 빨간노 Numilay. 까리노 Numilay. Ay, cambio ay yaadre. 마마 Eh, mama jidi. yang 하이드레다 떠오르시 카이 크레다 라가로 해 Hey, 피야우드라가 노인 하라고 마마 파는 차우나라서 구데지 발디 피라우다 eh, 마마 지디 okay. Hey, payum tok bonan gane. Ay, kana limte. 아스 Iku cek. Cek. Hey. 로이드리보 Tum no kono. Open challenge fudo. Hey, polio tatte kono. Aw kono hey. Na Nang tay siya na naman si no. Puma Maroydra. Hey, Ha? hey. Matum no. 시계 시 부부가 머리다 브라브라 나 참 착해 Good night. Good night. 애만 구데지 좀 두고 있는 줄 이네 에이 아까포 에 마마가 있고 Come on. 이 옆에 이렇게 해버리게 Chinese. 난 한우바 시방 부부가 머리다 브라 나 미대유 닭판에 아두는 씨발 끼들이네 아두어 싶잖아 나물 마마